the next day. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Very good morning and happy Saturday, happy weekend today. So we are going to Taif, inshallah. Actually, we want to do our umrah for the fourth umrah, inshallah, and we miqat at there. So actually, we also want to enjoy the view at there, as we know at Taif is actually the one of the agent fresh fruit, pomegranate juice, grapes, and inshallah honey. I don't know it's original or not. Let's we take the moment. Honey. So actually from Mecca to Taif, the distance is within 1 hour and a half, inshallah. The faster road is 1 hour and 19 minutes. Alhamdulillah. Anak saya beli baju besar. Alhamdulillah kita dah sampai di Taif. Quietly sepi hari ni, tak ramai sangat. Probably because of hari Sabtu, dan saya telah sampai di makam sahabat Nabi dan masjid beliau. InsyaAllah nanti saya akan jelaskan sebentar lagi, tapi bukan saya yang jelaskan, salah satu tour guide kita. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, para tamu yang saya hormati, apa khabar? Sehat semua? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saat ini kita tengah berada di sekarang dah terkenal menjadi kota Taif atau Bandar Taif. Jadi pada tahun 10 kenabian atau yang lebih dikenal lagi dengan tahun kesedihan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi berdakwah ke kampung Taif, ke suku Sakif atau ke kota Taif. Jadi beliau pergi berdakwah sebab pada masa itu beliau tengah bersedih. Sebab pada tahun 10 kenabian tersebut, pada bulan Rajab, paman Rasulullah SAW meninggal dunia, wafat. Kemudian pada bulan Ramadan, isteri tercinta beliau wafat, meninggal dunia. Maka dari itu pada tahun 10 kenabian tersebut dikenal dengan tahun kesedihan. Dan pada bulan Syawal, Rasulullah SAW pergi berdakwah ke kota Taif. Beliau berjalan kaki sampai ke kota Taif daripada kota Mekah. Ada riwayat yang mengatakan perjalanan Rasulullah SAW sampai ke kota Taif ni selama 10 hari. Jadi Rasulullah SAW berjalan kaki selama 10 hari baru sampai di kota Taif, baru sampai di suku Sakif. Beliau berjalan kaki bersama sahabat sekaligus anak angkat beliau yang bernama Zaid bin Harithah. Ada yang kenal dengan Zaid bin Harithah? InsyaAllah kenal. Ada yang pernah jumpa? Tak. Oh, tak pernah jumpa. Jadi Rasulullah SAW pergi berjalan kaki bersama Zaid bin Harithah. Beliau adalah budak sekaligus anak angkat beliau yang bernama Zaid bin Harithah. Jadi Zaid bin Harithah ni adalah budak yang pertama kali masuk Islam. Kemudian setelah sampai di kota Taif, Rasulullah SAW dakwah beliau ditolak. Semua penghuni kampung Taif suku Sakif ni menolak dakwah Rasulullah SAW. Semua menghina, mencaci maki Rasulullah dan melempari Rasulullah dengan bebatuan dan tulang-tulang unta. Jadi dulu Rasulullah SAW 10 hari berjalan kaki baru sampai di kota Taif. Kemudian sampai di kota Taif, dakwah beliau ditolak. Beliau dicaci maki, dilempari oleh semua penghuni suku Sakif. Dan semua tubuh beliau berlumuran dengan darah. Sahabat Zaid bin Harithah berusaha melindungi Rasulullah daripada lemparan orang-orang Taif. Namun dahsyatnya lemparan daripada orang-orang Taif, sahabat Zaid bin Harithah pun kewalahan untuk melindungi Rasulullah SAW. Jadi Rasulullah dengan sahabat yang bernama Zaid bin Harithah berlumuran dan darah. Kemudian Rasulullah pergi beristirahat di salah satu bukit. Di bawah bukit tersebut ada satu batu. Di sanalah Rasulullah SAW beristirahat, kemudian bersandar menggunakan siku-siku beliau. Jadi di batu tersebut Rasulullah beristirahat, kemudian bersandar. Kemudian batu tersebut melembut membentuk dua siku-siku daripada Rasulullah SAW. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, batu tersebut membentuk dua siku-siku daripada Rasulullah SAW. Kemudian di sana Rasulullah berdoa mengadu, ya Allah, aku sangat-sangat lemah di hadapan manusia, maka bantulah aku yang sangat-sangat lemah ni, kata Rasulullah SAW. Aku tak berdaya, kata Rasulullah. Jadi di sana Rasulullah mengadu,
Kemudian setelah Rasulullah beristirahat di sana, jadi sampai sekarang batu tersebut membentuk dua siku-siku Rasulullah SAW. Jadi masih ada bekas siku-siku Rasulullah di batu tersebut. Di sanalah dibangun masjid yang bersejarah yang diberi nama dengan Masjidku atau Masjid Siku-Siku. Tapi masjid tersebut sekarang dah ditutup, tapi sebagai sejarah. Kemudian ada lagi masjid yang bernama Masjid Adas. Adas ni nama budak. Jadi dulu Rasulullah SAW beristirahat juga di satu buah ladang anggur. Ketika ladang anggur tersebut hendak panen, di sanalah Rasulullah SAW beristirahat bersama sahabat yang bernama Zaid bin Harisah. Kemudian ada budak yang bernama Adas memberikan setangkai anggur kepada Rasulullah SAW. Jadi walaupun semua orang Taif ni membenci dakwah Rasulullah, tapi ada sebagian orang yang masih mempunyai rasa kasihan dengan Rasulullah. Maka ada yang bernama budak yang bernama Adas ni memberikan setangkai anggur kepada Rasulullah SAW. Ketika Adas dah sampai di hadapan Rasulullah, Rasulullah memetik satu buah anggur saja. Kemudian Rasulullah melapaskan Bismillahirrahmanirrahim. Di sanalah Adas terkejut, terheran-heran Adas. Adas mengatakan, sebenarnya kau daripada mana, kata Adas. Sebab semua penghuni kampung Taif, suku Sakif ni tak ada yang melapaskan apa yang kau lapaskan tadi, kata Adas. Sebenarnya kau daripada mana? Kemudian Rasulullah mengatakan, saya daripada Mekah, kata Rasulullah. Kemudian Rasulullah bertanya kepada Adas, kau daripada mana? Adas menjawab, saya daripada kampung Nainawi, negara Iraq. Jadi Adas ni berasal dari negara Iraq. Kemudian Rasulullah bertanya kembali, apakah kau satu kampung dengan Yunus bin Matta? Yunus bin Matta ni adalah Nabi Yunus. Kemudian Adas mengatakan, ya, saya satu kampung dengan Yunus bin Matta. Kemudian Rasulullah mengatakan, Yunus bin Matta adalah saudara saya. Yunus bin Matta Nabi wa ana Nabi, kata Rasulullah SAW. Yunus bin Matta adalah Nabi dan saya pun Nabi, kata Rasulullah. Maka seketika itu Adas memeluk Rasulullah, mencium kepala Rasulullah dan telapak tangan Rasulullah. Ada riwayat yang mengatakan Adaslah orang Taif yang pertama kali masuk Islam. Tapi beliau bukan asli penduduk dari kampung Taif. Beliau pendatang, beliau hanya budak. Jadi untuk mengenang perjumpaan Rasulullah dengan budak yang bernama Adas, maka dibangunlah masjid yang bersejarah yang diberi nama dengan Masjid Adas. Jadi Rasulullah SAW walaupun dakwah beliau ditolak di kota Taif ni, tapi beliau tetap bermukim selama 10 hari di kota Taif, di kampung Taif. Setelah 10 hari Rasulullah SAW pergi balik ke kota Mekah berjalan kaki lagi. Setelah sampai di Masjid Qardul Manazil, Rasulullah beristirahat sejenak dan melaksanakan solat di Masjid Qardul Manazil. Dan di sanalah turunnya malaikat Jibril bersama Malakul Jibal. Malakul Jibal ni adalah malaikat penjaga gunung. Malaikat penjaga gunung mengatakan, ya Rasulullah, katakanlah kepada saya di mana ada gunung-gunung terbesar, maka saya akan hempaskan, saya akan ratakan semua penghuni suku Sakif. Sebab malaikat dah marah tengok Rasulullah berlumuran dan darah. Jadi kemudian malaikat Jibril mengatakan, ya Rasulullah, katakanlah apa yang engkau minta, apa yang engkau mahu, katakanlah. Sebab sekarang doa engkau telah didengar oleh Allah. Jadi pada masa itu apapun yang Rasulullah minta akan langsung dikabulkan oleh Allah, akan langsung dijabahkan oleh Allah. Namun Rasulullah meminta satu saja. Rasulullah mengatakan, ya Allah, berikanlah anak cucu keturunan daripada orang-orang Taif yang akan memeluk agamamu dan tidak akan mempersekutukan engkau, ya Allah. Itulah yang diminta oleh Rasulullah. Kemudian sekarang 100% semua penghuni kota Taif ni Muslim, sama seperti kita, berkat dakwah daripada Rasulullah SAW. Jadi pergi balik daripada kota Taif sampai di kota Mekah 10 hari. Jadi kurang lebih 30 hari atau 1 bulan perjalanan dakwah Rasulullah SAW ke kota Taif. Ketika pada satu hari Siti Aisyah bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, perjalanan dakwah yang paling berkesan, yang paling sedih yang kau rasakan, perjalanan dakwah ke mana, kata Siti Aisyah. Maka Rasulullah mengatakan, perjalanan yang paling berkesan, yang paling sedih yang saya rasakan, kata Rasulullah, pergi berdakwah ke kota Taif. Sebab hati beliau tengah bersedih. Perjalanan 10 hari, dakwah beliau ditolak, beliau dicaci maki, dilempari, kemudian balik pun berjalan kaki. Jadi dakwah ke kota Taif inilah yang paling bersedih yang dirasakan oleh Rasulullah SAW. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ada 2 pelajaran yang bisa kita ambil daripada perjalanan dakwah Rasulullah SAW ke kota Taif.
Yang pertama, jangan pernah berharap pada manusia. Jadi Rasulullah berharap pada semua penghuni suku Saqif. Tapi setelah beliau sampai di kota Taif, beliau ditolak, beliau dicaci maki. Jadi yang pertama, jangan pernah berharap pada manusia. Semakin besar pengharapan kita pada manusia, semakin besar pula kekecewaan kita terhadap pada manusia. Betul. Yang kedua, sebenci apapun kita sesama manusia, jangan pernah lupa untuk saling mendoakan. Jadi Rasulullah SAW dibenci, dicaci maki oleh orang-orang Taif, tapi tetap beliau mendoakan keturunan daripada orang-orang Taif. Tuan-tuan dan puan-puan, selama di kota Mekah pernah mendoakan musuh tuan-tuan dan puan-puan? Pernah. Tak pernah? Pernah. Mungkin sebab tak mempunyai musuh. Sebab semua orang-orang baik. Jadi itulah sedikit sirah atau sejarah tentang perjalanan dakwah Rasulullah SAW ke kota Taif bersama sahabat sekaligus anak angkat beliau yang bernama Zaid bin Harithah. Jadi yang di belakang tuan-tuan dan puan-puan ni adalah Masjid Abdullah ibn Abbas. Yang sebelah sana masjid ada tembok tinggi sikit, sanalah makam Abdullah ibn Abbas. Yang ujung sekali perpustakaan, tapi perpustakaan sekarang dah tutup. Jadi Abdullah ibn Abbas ni adalah sepupu sekarang Rasulullah SAW. Jadi ayah Rasulullah tu bersaudara dengan ayah Abdullah ibn Abbas. Jadi dulu Rasulullah SAW pernah berpesan kepada ibunda Abdullah ibn Abbas, nanti kalau anaknya telah lahir, biar saya yang bawa, kata Rasulullah. Maka ketika beliau telah lahir, langsung diberikan nama oleh Rasulullah, yakni Abdullah. Jadi nama asli beliau adalah Abdullah. Nama bapa beliau Abbas. Jadi supaya orang tahu bahawa Abdullah ni adalah putra daripada Abbas, maka sekarang dikenal menjadi Abdullah ibnu Abbas. Dan setelah diberikan nama oleh Rasulullah, langsung diazankan di telinga kanan dan diiqamahkan di telinga kiri oleh Rasulullah, dan langsung diberikan air liur atau air ludah langsung daripada Rasulullah SAW. Dan langsung didoakan, Allah mafathu fiddin wa ilim mutawil. Ya Allah, berikanlah dia pemahaman tentang agamamu dan kecerdasan untuk mentafsirkan kitab-kitabmu. Maka dari itu Abdullah bin Abbas ini dijuluki dengan tafsir Al-Quran berjalan, sebab beliau ini sangat-sangat cerdas. Dan kita memang disunahkan untuk membacakan doa kepada bayi yang baru lahir, Allah mafathu fiddin wa ilim mutawil. Itulah yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Pernah satu ketika Abdullah bin Abbas ni diajak untuk ikut perkumpulan para pemimpin di kota Mekah oleh Abu Bakar. Setelah Abdullah bin Abbas sampai bersama Abu Bakar di tempat perkumpulan para pemimpin, maka para pemimpin yang lain mengatakan, ya Abu Bakar, saya pun punya anak, tapi saya tak ajak untuk ikut perkumpulan seperti ini. Jadi pada masa itu Abdullah bin Abbas ni dipandang remeh oleh para pemimpin di kota Mekah. Setelah itu Abu Bakar mengatakan, ya Abdullah, tafsirkan ayat idza jaa nasrullahi wal fath. Maka Abdullah bin Abbas mengatakan, sesungguhnya kemenangan umat muslim telah dekat. Sebentar lagi umat manusia akan berbondong-bondong masuk ke agama Islam. Dan sebentar lagi Rasulullah SAW akan pergi meninggalkan kita semua. Maknanya sebentar lagi Rasulullah akan wafat. Itulah fatwa yang dikatakan oleh Abdullah bin Abbas. Maka seketika itu sahabat dan para pemimpin di kota Mekah yang mendengarkan fatwa daripada Abdullah bin Abbas seketika itu menangis. Sebab sebentar lagi Rasulullah SAW akan wafat, akan meninggal dunia, kata Abdullah bin Abbas. Dan Rasulullah SAW wafat ketika Abdullah bin Abbas ni masih berusia sekitar 13 sampai 14 tahun. Jadi beliau masih sangat kecil, tapi Rasulullah dah meninggal dunia. Dan Abdullah bin Abbas ni wafat ketika beliau berusia 71 tahun. Dan beliau berpesan, saya tak nak dimakamkan di Mekah dan di Madinah, sebab saya tak pantas, kata beliau. Jadi beliau pilih kota Taif. Dan ketika beliau wafat, langsung disolat jenazahkan oleh Imam Muhammad Al-Hanafiyah. Imam Muhammad Al-Hanafiyah ni adalah putra daripada Sayyidina Ali. Jadi setelah Siti Fatimah wafat, Sayyidina Ali berkahwin lagi, kemudian mempunyai keturunan, kemudian mempunyai putera yang bernama Imam Muhammad Al-Hanafiyah. Dan beliau pun wafat di kota Taif. Jadi di sana tu yang ada 3 makam. Yang pertama Abdullah bin Abbas, kemudian yang kedua Imam Muhammad Al-Hanafiyah, kemudian Syekh Daud Al-Patani. Beliau daripada Patani, Thailand. Jadi beliau bertiga di satu tempat sana. Ada satu pemuda yang bertanya kepada Abdullah bin Abbas, ya Abdullah, macam mana engkau bisa secerdas ini? Kemudian Abdullah bin Abbas mengatakan, kunci kecerdasan adalah dengan akal yang suka berfikir dan lidah yang gemar bertanya. Itulah kunci kecerdasan daripada Abdullah bin Abbas. Jadi beliau bertiga dimakamkan satu tempat di sana. InsyaAllah nanti kita akan tengok, tapi makam beliau tak nampak dah tutup.
Itulah sedikit sirah atau sejarah tentang sahabat sekaligus sepupu daripada Rasulullah SAW, yakni Abdullah bin Abbas. Mungkin tuan-tuan dan puan ada pertanyaan? Mungkin ada yang nak bertanya? Tak ada. Jadi nanti selepas daripada sini, boleh? Boleh saya tahu keturunan beliau masih ada lagi sebagai pemimpin dekat Taif ke tidak? Kenapa aja? Keturunan Ibnu Abbas. Keturunan sini dah tak ada. Jadi semua dah tak ada. Mungkin ada pertanyaan lagi? Sini makam beliau. Jadi beliau tu satu komplek atau satu tempat bertiga. Tapi sekarang dah tutup. Kita tak boleh nampak sebab banyak jemaah yang melakukan khurafat. Yes. Jadi dari kerajaan Arab Saudi memang semua sejarah-sejarah tu dah tutup. Tapi sebagai sejarah seperti Masjid Masjid Adas dengan masjidku memang tak dirobohkan, tapi ditutup. Sebab ada sejarah. Mungkin ada pertanyaan lagi? So sekarang kita akan melakukan solat sunnah dulu. Dah mula ramai nampaknya. Dah sibuk dah. Asyara. Ya, madam, cari apa madam? Nak ambil gambar tadi, you tak makam di belakang ni. Ini makam. Berbelanja membeli strawberry dan pomegranate juice. Ini adalah masjid, tempat ruangan untuk Anissa ya, perempuan. Bakso Mangudin, Indonesian food, nampak? Dekat Taif pun ada. So sekarang kita bergerak ke Old Town dekat Taif yang rumahnya berusia lebih kurang 200 tahun. Pada hari ini 6 Disember, cuaca windy walaupun ada matahari, tapi alhamdulillah bagi sesiapa jemaah yang akan datang pada akhir tahun kena siapkan baju sejuk ya. Ini daripada Batu Bukit. Ini rumah penduduk Taif. Yang satu lagi dia buat kedai kopi. Nanti kita tengok juga. Kopi juga ke? Tak, nanti kita ngopi dekat Kilang Ros. Jajah sini ya. Jajah. So, Lama aku minum kopi. kita bergerak ke kedai madu. Jangan sampai bermadu. Tak nak pergi lah. Iya. Akhirnya sampai juga hajat datang sini. Masya Allah. Alright, baik. Kedai kopi yang berusia 200 tahun saya dah beli. Kenapa? Ada gula ke tidak? Ini. Okey. 1 hour later. Okey, sekarang kita ke Pasar Borong, Pasar Buah.
Ya. Ini dia. Ini plum. Carrot. So guys, sekarang kita berada di Pasar Borong Buah. Fresh. Tak jauh daripada Taib, masih di area Taib juga. So, untuk jambu ni harga dia satu keranjang ni 10 rial ya. Berbaloi. Memang berbaloi. Dah belanja hari ni. Masya Allah, semangat dah. Yang dikirim. Sendiri punya. Sendiri punya, mantap. So guys, saya sekarang berada di masih di negeri Taib, iaitu tempat kilang minyak wangi and rose. Actually saya menemukan, kalau tak silap saya bahasa Arabnya bushrun, yang mana tanaman ini boleh dimakan dan rasanya sedikit manis. Dia hampir sama dengan cactus, tapi alhamdulillah boleh dikonsumsi sebagai manisan. Kalau tak silap saya lah, tak silap saya. Tapi 100% memang boleh dimakan. Guys, kalau keadaan memang cuaca sunny tapi windy. Sama macam Genting Highland. Oh, Genting Highland. Ya. Yeah. Makan kat sini ke? Ya. Yeah. Wah. Nasi unta. Yalla. Nasi unta yalla. So, nasi nasi kita dah siap, tinggal tunggu sate unta je ya. Alright. Okay. So selepas kita makan dan menikmati sate unta, saatnya kita melontar lagi. Kita ke kilang Rose, pembuatan minyak wangi. Silakan kepada jemaah, saya alu-alukan kedatangan anda. Dia dah perbarui ni. Tahun lepas tak ada macam ni. Barakatuh. Haji, ini rose 5. Okay, ini rose 5 1 tahun 1 kali. 1 tahun 1 kali. Musim rose 5 bulan 3 Mac. Ini musim rose 5 bulan 3 Mac. Only Mac. Ini satu kebun, satu hari bulan Mac 50,000 kuntum. Satu kebun satu hari bulan Mac 50,000 kuntum. Ini satu bekas. Ini satu bekas 10,000 kuntum bunga, 25 liter air. Sedap bau. Okey, satu bekas 10,000 kuntum bunga, 25 liter air. Ini ditutup. Okey, ini ditutup. Dia buat Ini ni. dilakman. Ini dilakman, dimasak ini 9 jam. Okey Haji.
Ini satu bekas 10.000 kuntum bunga 25 liter air dimasak ini 9 jam. Ini kira-kira ini hasilnya parfum. Ini satu botol. 3.5 beli Rose 5. Ini atas original. Ini parfum. Ini di bawah ini air rose, air mawar. Ini atas Minyak dia. 3.5 mili rose 5 Minyak dia. original. Ambil disedut. Airnya buat minum. Kan tadi kita minum terus tu. Haji, ini satu package, satu plastik ini semua, ini 7 botol, ini semua, ini 7 macam, 7 Plastik. Kita ambil gambar sini yuk. Okey. Kita dah beli. Satu ni 70 rial. Satu 70 rial. Kurang jahanam. Kena repeat lagi. So actually kebun mawar ni dia pupuk pada bulan 3 atau bulan Mac sahaja yang tumbuh. Dalam tiap pupuk ni terdapat berpuluh ribu kuntum bunga. Mana kita? Tiram Travel. Dah kita. Allahu Akbar. 1 hour later. One hour later. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. Okay, Assalamualaikum. Good evening, guys. So today is the last day. I'm at Mecca and I was did my Umrah, my 4th Umrah, and tomorrow we are going back to, not going back, we're going to Madinah, and we try to do our best to do the ibadah. Alhamdulillah, this day Allah pleasing us, easy us to do the ibadah. MashaAllah. Hopefully next year
I will come here again and again with my lovely ones and also my sibling. Inshallah. Amin ya rabbal alamin. করতে আসুন এখন পেশাব করতে গেলে 1 ঘন্টা দেবে I think it's more than 500,000 people Jamaah to do Umrah for this weekend. Tomorrow. Alhamdulillahirrabbilalamin. Selepas saya melakukan tawaf wada dan dalam beberapa jam lagi saya akan pergi ke Madinah Al-Munawwarah. Ya Allah rindunya, ya Allah rindunya. Selepas saya berdoa dan video call kepada keluarga-keluarga di tanah air baik di Malaysia maupun Indonesia, dan alhamdulillah semoga hajat kita dimakbulkan dan ibadah kita mabrur, insyaallah mabrur wa mabrurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah tahun depan kita akan dijemput lagi dan lagi. Amin ya rabbal alamin. Wassalama. Saya Syarifah Fitria atau Syah Alwi dari Masjidil Haram Al-Mukarramah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Where are you? Me? In a place where everything about me is here. The place where I beg, where I complain, and where I say thank you. For me, it's a quiet place and a cozy place. If you feel lonely, come. This place is waiting for you.